Awˬ lawn G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi chi teˇ hk'aˇ awˬ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, awˬ yanˇ chi ve leh a hkaw anˬ chi ve shaˍ lonˉ shehˆ hpaˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'e leh awˬ hkeꞈ awˇ hui maˍ laˇ awˬ liꞈ hpu g'a maˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ law. A suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ ve, yaꞈ nyi chaw kaꞈ bon lawˬ hpehˇ k'o, mawˇ a shu teˇ yehˬ maˇ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˍ hk'aw k'ai tuˬ ve, oˇ ve yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ tuˬ kaꞈ sheh k'ai piˇ laˇ. Mvuhˇ kaꞈ ceh kaꞈ maˇ heˆ law. Chaw tuˍ hpfuh kaꞈ k'ai leh a ciˉ ca tuˬ aˉ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'oˆ yaꞈ nyi awˬ, chaw bon yaꞈ taˍ ve leh yehˬ hk'aw taˍ leh cawˇ chaw tuˍ hpfuh hk'a kaꞈ uiˍ ve kanˉ ngaˬ htaꞈ yawˇ a laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon g'a yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ g'a hpehꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve a caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ lawn chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw ve chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'a lehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o, nawˬ cawˬ kaꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ chi hk'e ve a ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ a. Teˇ ceuˬ le le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Chi pa yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'aw ve chi ve a caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ le. Nawˬ mawˇ geh awˬ hk'aw leh, nawˬ ve awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ ve awˬ mawˇ tehꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ nawˬ lehˬ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ hk'a leh caˇ loˬ. A htoꞈ ma te gaˇ hk'a leh nyi hk'aˇ hk'a suh te g'aˇ loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ g'a chehˇ mawˬ tuˬ ve chi ha pa awˇ maˬ ceh teˇ ceuˬ law. Chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ lawn te tuˬ le. A htoꞈ ma te g'a le. Na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ le, maˇ hk'aw laˇ ve chi maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ piˇ a ve maˇ hk'aw. Yoˬ le laiˉ ceuˬ te tuˬ yoˬ. A naˍ lonˉ shehˆ awˇ ha pa ceh tiˉ g'a chehˇ tuˬ ve a naˍ chi te ve gaˬ laˇ k'o, chi te ve mehˇ tuˬ ve chi awˬ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, g'aˇ hteꞈ cheuˬ jaˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ g'awˬ lonˉ hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ le. Oˇ ve htaꞈ g'a ca ve. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ lo k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ca leh kaꞈ maˇ g'a law k'o, nyi ma awˬ hk'aw a htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'oˆ lo, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ chi g'a suh tuˬ ve law, ha pa awˇ maˬ ceh teˇ ceuˬ ceˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh, dawˇ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve yawˇ ve nyi ma nyiˉ tiꞈ a piˇ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ nyiˉ tiꞈ a piˇ ve, chi pa leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh te leh a. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, ngaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve hk'e hkui a teꞈ g'aw leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve chi htoˇ a pa ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh na nyi laˇ ve hk'e le nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'awꞈ piˇ a ve, ngaˬ awˬ to oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ law k'o, chi hk'e te tuˬ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cheˇ a. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve chi awˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon gaˬ la tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chi ve chi ve htaꞈ caˉ taˍ leh, nawˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ chi awˬ leh meuˇ gaˬ la puiˉ ve. Chi pa taw leh chi ve htaꞈ maˇ kaꞈ sheˍ, chi teˇ hkeh maˇ kaꞈ sheˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ maˇ k'ai htaˇ shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ te tawˆ a ve, teˇ g'aˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ tawˆ a ve awˬ lawn chi hk'e teˇ maˬ cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ paw tawˆ la ve htaꞈ te leh suhˍ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ ve a shaꞈ uˉ ve htaꞈ yuˬ leh, teˇ nyi 24 naˍ riˍ ve chi ve htaꞈ tehˆ daꞈ la k'o, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ chi ma k'o, awˬ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw awˬ naˍ riˍ chi ma ceh tiˉ nuˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, shu te tawˆ la ve liꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw yaꞈ nyi chaw kaꞈ g'a k'awꞈ pehˬ daꞈ gaˇ. Chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ te ve teˇ hk'awꞈ te leh suhˍ chi hk'awꞈ kaꞈ ve awˬ yanˇ leh, 24 naˍ riˍ teˇ nyi ve chi ve htaꞈ yuˬ tehˆ daꞈ la k'o, chaw yaˇ a shaꞈ 15 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve laˇ chi teˇ hkui. Yaꞈ nyi 15 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ ve htaꞈ yuˬ shawˍ tehˆ laˇ k'o, yawˇ awˬ pon chi awˬ, mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ leh 25 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. 15 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˆ, teˇ nyi ve htaꞈ yuˬ tehˆ laˇ k'o, 10 naˍ riˍ leh 25 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 20 hk'awꞈ ve law k'o, 11 naˍ riˍ leh 34 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. Chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ ve law k'o naˆ, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ cawˬ a tuˬ ve laiˉ g'aˇ 20 hk'awꞈ ve. Nawˬ awˬ pon teˇ nyi ve a shaꞈ law k'o, nawˬ awˬ pon chi awˬ 11 naˍ riˍ 34 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. 25 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ 12 naˍ riˍ leh 42 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. Teˇ nyi ve awˬ hk'awꞈ naˆ, hk'aˬ hk'e te leh k'ai chehˇ ve g'a dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ yanˇ. 30 hk'awꞈ ve law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ leh 51 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. 30 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˆ, 35 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 35 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, 40 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ leh 8 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ce. 45 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ leh 16 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 50 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ leh 26 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ naˆ. 55 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ leh 34 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 60 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 8 naˍ riˍ leh 42 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 65 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ 9 naˍ riˍ leh 51 naˍ riˍ taˇ hkuiˇ ve. 70 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ shehˍ k'aw hkui 11 naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve. 70 hk'awꞈ ve, hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le, laꞈ sheh taˇ chiˇ ve. Chi ve chi awˬ shu shawˍ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ 70 hk'awꞈ ve a shaꞈ leh teˇ nyi ve yuˬ shawˍ tehˆ daꞈ k'o, laiˉ g'aˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 12 naˍ riˍ peuˬ leh 1 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo ve le. Chi ve shu shawˍ tehˆ ve ceh awˬ lonˉ ma ceh. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon chi awˬ, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le, hpaꞈ shi tiˉ piˍ puiˉ ve maˇ heˆ, hpaꞈ nawˬ kaꞈ piˍ puiˉ a ve. Chi pa taw leh nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ gaˬ la ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ ve a pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh nyi, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw maˍ laˇ ve shehˆ maˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ gaˇ ve shehˆ maˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve oˇ ve aꞈ caˉ la leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ teˇ te tuˬ maˇ loˍ, awˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ gaˬ la ve. Nawˬ naˍ liꞈ oˇ ve chi awˬ suhˉ tehˆ suhˉ hawˍ piˇ k'o, nawˬ hpeh tiꞈ a ngaˬ awˬ yanˇ chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ peuˬ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e awˬ yanˇ chi hk'e te peuˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nehˬ maˇ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te te leh hk'aˬ hk'e te peuˬ k'ai piˇ a le k'oˆ ve chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ. A shaꞈ hk'aˬ hk'e te te leh hk'aˬ hk'e te leh tcuh le k'oˆ ve chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ chi ve ca peuˬ k'ai puiˉ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ meh chi ve cawˬ aˉ ve chi ve teˇ maˬ daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve, te teh aˉ tuˬ loˍ a. Te teh aˉ tuˬ loˍ. Chaw laiˉ g'aˇ awˬ to k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meh yawˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ taˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca tawˆ laˇ k'o, oˇ hpaˆ teˇ dawˇ mawˬ ve, oˇ hpaˆ chi chi hk'e ve k'oˆ leh oˇ hpaˆ teˇ dawˇ mawˬ. Hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ ca tawˆ la kaꞈ, daꞈ ve te aˉ leh suh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca tawˆ la k'o, oˇ ve hpaˆ teˇ dawˇ mawˬ ve, teˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na suh ve oˇ ve teˇ dawˇ mawˬ. Chi pa taw leh nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to hk'aˬ hk'e te peuˬ leh piˇ a le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ a le, hk'aˬ hk'e te a le k'oˆ leh yaꞈ sheh Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ laiˉ laiˉ ceuˬ maˍ laˇ ve, laiˉ laiˉ ceuˬ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le k'oˆ teˇ maˬ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ-oˆ. Chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ nyi ma taˍ puiˉ ve leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Nyi ma taˍ puiˉ leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tuˬ, chi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ laˇ k'o, a htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ, bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ a. Laꞈ sheh htaˇ chi, yaꞈ hk'aˇ tcuh nawˇ la htaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ a le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ bon maˇ lawˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ piˇ a. Bon lawˬ ve a yeˇ uiˍ a. Laiˉ g'aˇ lehˬ lawˬ tuˬ ve, laiˉ g'aˇ lehˬ maˇ lawˬ. Mvuhˇ kaꞈ htiˇ jaˇ ve pa taw leh, cheˇ ve kaꞈ te nawˇ la leh haˉ pawˆ to leh mehˆ hk'e shiˆ baˬ leh aˉ k'aꞈ aˉ k'aꞈ yoˬ te kuiˬ te cawˇ te leh mehˆ hpu suhˉ baˬ leh, awˬ caˉ leh bon yehˬ taˆ la ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ law ve hkuˇ tuˬ a taˍ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ. Chi pa taw leh bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Bon lawˬ ve aꞈ caˉ taˍ leh, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw laiˉ laiˉ g'aˇ henˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkui a laˇ ve ngaˬ hui g'a hk'awꞈ. Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ hk'aw ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw na, Jawˇmawˇ Daˍriˆ chi Daˍyeˍlaˆ yuˬ leh awˬ hoˉ lonˉ te tcuh a. Chi pa taw leh awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ cawˇ law ce. Nyi ma maˇ cawˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, Daˍyeˍlaˆ chi ve g'a tiˇ pehˍ tuˬ, Daˍyeˍlaˆ chi ve aˉ yaˇ yawˇ ve aˉ yaˇ g'a yuˬ ce tuˬ ve, yawˇ aꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ te leh te luˬ te shiˆ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ca ve yaꞈ hk'aˇ ca maˇ mawˬ ce. Awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma mawˬ le k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ law k'o ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha geh bon maˇ g'a lawˬ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Daˍriˆ geh awˬ hawˉ ve a maꞈ lo teˇ hpaˍ liꞈ ca lawˬ ve, liꞈ lawˬ leh a maꞈ lo teˇ hpaˍ g'a piˇ a law. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ heuˆ ve yoˬ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha geh bon maˇ g'a lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh awˬ chi hk'e gaˬ laˇ k'o hk'e te le. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ ve chi ma mvuhˇmiˬ, aˉ vaˬ uˉ peunˍ kuiˬ teˇ tawn, aˬ suhˉ nyi shaˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ g'a mawˬ la ve chehˇ a. Oˇ shaˍ laꞈ-oˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ te chehˇ ve teˇ g'uiˬ htawnˍ hk'aw yuˬ g'a paˆ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, aˉ vaˬ chi chi hk'e te tcuh law ce. Bon maˇ lawˬ-oˬ, bon maˇ maˍ-oˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw-oˬ, chi hk'e k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ heh chaw saiˉ hto aˉ k'oˆ ve. Awˇ chi shehˆ g'aˇ naˍ saiˉ hto aˉ leh chaw hawˉ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e k'oˍ k'oˆ ve, shaˍ laꞈ naˉ shaˍ laꞈ te chehˇ a ve shu htawnˍ hk'aw hkui piˇ a ve ce. Bon maˇ lawˬ ce yawˇ hui, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o, shaˍ laꞈ maˇ te k'o bon maˇ maˍ k'o, awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le nehˬ maˇ geh awˬ ca hpehꞈ la puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te yuˬ le. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ ve awˬ co hpehꞈ-oˬ, chi teˇ hkui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui geh maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ co awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ bon maˇ lawˬ tuˬ shu nyiˉ tiꞈ paˆ tiꞈ piˇ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw awˬ pon leh awˬ na teˇ htaꞈ yehˬ miˉ paw taˍ leh teˇ nyi ve hk'aˬ nyi pawˆ k'oˆ le. Shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ. Yawˇ chi hk'e te bon lawˬ chehˇ ve aꞈ, a maꞈ lo teˇ hpaˍ ca hk'awˇ jaˇ nyi leh g'a mawˬ ve pa taw leh, oˇ nawˬ k'oˆ a ve, bon taˇ lawˬ k'oˆ ve chi awˬ Daˍyeˍlaˆ maˇ na la mehˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ suhˉ jehˬ leh hk'aˬ hk'e hk'aˇ yuˬ keu leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve yoˬ. Chi awˬ lawn laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ piˇ. Daˍyeˍlaˆ chi shaˆ shiˍ leh naˍ, ca taˍ puiˉ leh naˍ, maˇ heˆ leh laˇ shaˍ caˇ hpawˇ leh maˇ cheꞈ leh naˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw shaˍ caˇ hpawˇ leh maˇ k'oˆ awˬ le. A shu le G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw htaꞈ huˉ taˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui a maˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi oˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ geh ca k'ai ve le. Bon lawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ bon lawˬ teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ ve a pa taw Daˍyeˍlaˆ yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Daˍriˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ to leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw baˬ keu piˇ-oˆ leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw baˬ keu htaˇ miˬ chaˇ paˍ maˇ g'a ce yaˇ k'o hpiˇ ceh g'a tcuhˆ suhˍ k'oˆ ve. Peuˬ daꞈ jaˇ le. Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw hk'a shehˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi peuˬ daꞈ jaˇ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ, maˇ cheꞈ laˇ. Kawˆ lawꞈ lawꞈ kaꞈ maˇ k'ai hehˉ le dawˇ nyi peuˬ a yoˬ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ huˉ te. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw baˬ keu htaˇ k'ai k'ai ve le. Miˬ chaˇ kaꞈ maˇ ce yaˇ sheˍ, uˉ piˇ ceh kaꞈ tcuhˆ suhˍ k'o, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laiˉ ceuˬ a caˉ daꞈ leh haˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ. Haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve yaˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e leh maˇ g'a paiˍ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ. Bon lawˬ ve chi ve a, nawˬ ve bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi ve leh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw anˬ chi ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ ca G'uiˬsha la tcuh ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'o shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ taˍ k'o, g'a taˍ maˍ laˇ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ-oˆ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 26 maˬ ka naˆ 41 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ shiˍ leh Geˍseˍmaˍneˆ hpu awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ haˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui a shiˍ leh haˉ pui teˇ hk'e baˬ gaˬ lawˬ yawˇ k'ai ve chaw k'ai awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hpehꞈ leh bon ca lawˬ ve, bon teˇ pawˆ lawˬ paw la kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ chi zuhꞈ a law ceˇ. K'awꞈ laˬ leh k'awꞈ piˇ ve, Oˇ, tuˬ tuˬ, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ puiˉ ve pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ bon lawˬ, bon lawˬ leh k'awꞈ la ve k'awꞈ zuhꞈ lo, teˇ nyiˇ pawˆ lawˬ leh k'awꞈ zuhꞈ leh meuˇ caˇ paˍ lawˬ ve yaˇ. Caˇ paˍ laˬ leh hk'aˬ hk'e te le